Kailian, saan na nakasapulan pa nga agturong kadagiti Nagduduma a probinsya iti Cordillera, tapnulaang maramanan, ken magatang dagiti agkakaimas at taraon, ken maipampanakkel a lokal a produkto ti tunggal ili. Gaputa iti nailukat ang Mangan Taku Cordillera Food Fair, iti Baguio City, mabalinyo ang maramanan amin dagitoy. Ada report ni Christine Bornolla-Sabaway. Naidumduma ken maipanakkel a produkto. Kasi namin ng suka. Agkakaimas ken suwak iti panlasa at taraon iti kaadwan. Dayta ti tampok iti maikapito atawan ti Mangan Taku Cordillera Food Fair ana ilukat iti publiko ijay Rose Garden ti Burnham Park, Baguio City. Ginagasot a turista ken bisita ti dimmaray iti aktibidad. Upatapulo ket innam nga exhibitors ti nakipasat iti aktibidad, manipod iti naduma-duma a probinsya ti Cordillera. Sinuportaran ti aktibidad dagiti local government units ti Baguio City ken dagiti provincial local government units ti Cordillera kadwa dagiti naduma-duma nga ahensya. Iti programa naadaan ti cultural presentation. Food demonstration dagiti local chefs. Makikita niyo mamaya kung paano. Nilagyan po natin ng latik at saka ng gininupsot. Ken food tasting. Night balsamic dressing and chocolate rice with Mangan Taku Cordillera Food Fair ket tinawan nga aktibidad nga idaldaluan iti Department of Tourism Cordillera. Daytoy nga aktibidad ket saan lang nga panagawis iti turista ken bisita. No di ket maipakita dagiti indigenous at taraon nga agbibiyag paylaeng ita nga henerasyon. Celebrate Mangan Taku on its 7th year. We recognize it as a cultural event that continues to bring our communities together. Today we come together to honor our identity, our heritage, and our shared stories as a people of the Cordilleras. Food carries memory. It reflects culture. It holds history passed down from one generation to another. Dakkel mati panagyaman ni Mayor Benjamin Magalong gaputa tinasaong nga aktibidad ket naangay iti syudad a makatulong unay iti turismo ti syudad. In Baguio City, we continue to support programs that promote sustainability, local sourcing, and inclusivity and inclusive growth. By working hand in hand with national agencies, our local governments, and private stakeholders, we ensure that our food culture thrives while contributing to tourism, development, and economic resiliency. Niron manipod payhong duwan ifugaw, nangipaay ti suporta iti boothda, kastamat anirikos na dagiti na duma-duma a booth, tapno ramanan dagiti na duma-duma at taraon. To be honest, like it's all original, ang dami-daming flavor. I wish my time ako na pumunta and taste everything. Pero pumunta lang ako sa Ifugao booth kasi taga doon ako. So I wanna be like supportive. But in terms of all the ethnic foods that we have in all Cordillera, masasarap lahat talaga. Mangan Taku Cordillera Food Fair ket aglepas inton April 27. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.